Hayırlı günler, hürmetli tamaşaçılar. Bugün İlse Gaysa İrikli Fikir Klubu'nun 63. ultırışı hem biz bugün гадәттәгесә yığılmaныk. Bizim bugün belki yine sürpriz var. Ruslan Süleymanov teknik sebepler arkasında bizge bu adnala kuşula almanı. Şuna biz huңар bulhala ödebinin yanıga. Marat ağay, Şakurov'ta sakırdık. Kalmığız Marat ağay. Selam, İşmurat. Selam. Selam, Halderigid. hayırlı gün Başkurt ili. Devam et, devam et. Урыс дөньяһы тарайһын, хан ягынан артыгыз һәм башкаһы. Шәхси йортыгызды хәстерләгез. Amin, amin. Ni halderigid бар, нинди яңалыктарыгыз бар? Марат тагайды, Марат агай менән таныштырып китергә кирәктер бит безнең караусыларҙы. Марат агай үзе әйтһен бер нисә һүҙ. Мин әйтеп кенә иң башта бер күҙәтеүҙе әйтеп үтәйем. Мана күп кешеләр уйлай башҡорт теле бер төрлө генә тип. Әлбиттә, улар нисәмә йыл буйы ишетмәгәндәр икенсе форматта башҡорт телен. Мана боронғо китаптарҙы уҡыһаҡ, унда беҙ күрәбеҙ, башҡорт теленең төрлө варианттары бар. Хатта ҡайһы ваҡыт бер һүҙ төрлөсә яҙыла. Кемдер уйлай, мана был нәҡ татар теле тип, ләкин беҙ беләбеҙ бит инде, беҙҙең ата-бабалар, хатта туғандар бер-береһенә яҙған хаттарҙы әгәр уҡыһаҡ, ул мына ҡәҙимге башҡорт теле түгел. Марат ағайҙың теле ана шул башҡорт теленең классик булмаған вариантына бер миҫал. Шуны ғына әйтергә теләгәйнем иң башта. Шулай, минем инәйем төньяҡ көнбайыш Башҡортостаннан. Шуңа без апайым менән, Ләлә апам менән аның телендә сөйләштек инде. Алар үҙләрен йүнләп белмәйләр. Без татар да түгел, сымаҡ диләр, башҡорт та түгел, менә шулар буталып бөткәндәр. Телләре дә шундай менә. Атайым теге Өршәк дин башҡорты булғас, аның теле бигерәктән инде үзенсәлекле. Ни ҡыҙыҡлы, мин инәйемнең ауылына ҡайтҡанда иш-миш тегеләйеш булайыш дип теге матур итеп сөйләшеп ҡайтадыр атайымның ауылына, көләләр, теге татар ҡайтты ти миңелдән. Тегеләрҙән тағында теге инәйемнең ауылына ҡайтсам, был башҡорт килде тиләр. Шулай менә будалыш инде. Әммә ләкин миңә башҡорт телендә уҡырға еңелерәк. Татар телендә уҡый башласам, теге менә ауыр, күҙне кисә. Башҡорт телендә еңелерәк. Менә шулай менә. Ҡыҙыҡ. Хәҙер әйткәндәй, Рәшит абзый, Рәшит Шакур инде. Ул бит теге профессор булып, теге педагогик университетта эшләгән ваҡытында диалектологияны бик тәрән ҡазыған, глубоко копал. Аңа тиклем шул башҡорт телендә 3 диалект тип исәпләнгән. Ҡайсылары икәү генә дип, берсе поддиалект дип әйтеп маташҡандар. Аның теге тырышы менән 14-ме, 16-ме, 19-ме диалектҡа әйләнгән ул. Менә аның теге хәтирәләрендә ул тарихны язған, ул ҡыҙыҡлы. Шуңа диалектлар күп. Аңа аптырарға ярамай. Менә мәсәлән, алайыҡ Дагестанны, ул зур түгел бит инде. Анда 40-тан артыҡ халыҡ йәшәй. Телдәре бик ныҡ айырыла бер-берсенән. Алсаҡ теге Папуа Новая Гвинея тигән утрауны, ул да зур түгел бит инде. Анда шул утрауда кем әйтә 1200 тел тиләр, ҡайсылар әйтә 2000 тел. Шуңа безнең теге башҡортларның шул 10-15 диалект булыу, ул бер нәмә дә түгел. Шуны әйтергә теләгән. Ул Папуа Яңы Гвинеяла һәр ауыл үҙенең диалекты менән һөйләшә, шуңа лингвисттар бик теләп әлеге ерҙәргә барып, әлеге ауыл халҡы менән танышып, телдәрен өйрәнеүҙе дауам итәләр бөгөн дә. Яңы асыштар эшләй алалар.
Яхшы рәхмәт, Марат агай. Без үзебезнең тапшыруды кадимгесә башлайыктыр, ул ниндәй темалар турында һөйләшергә. Менә мин беренче башлайым килә. Бүген төн эсендә яңалык ул Башкортостандың өс калаһына Украин тirajdары төште. Һугыштың инде Башкортстанга килеп иткәненә без инандык, күрәбез һәм уның зыянын да күрәбез. Бүген Благовещенский калаһындагы озон янды, шулай ук Өфе һәм Стәрлетамак промзоналарына тираж төшеп, әллә ни зыян булмаһа ла, без инде аңланык. Тимәк, беренче төшүе генә түгел, икенче, өченче төшүләрендә күбрәк зыян салулары бар. Бына булар хакында һез нимә уйлайһығыҙ? Инде теге Wildberries'ты яндырып бетерделәр, хәзер озондарҙы яндыра башланылар. Бөтә ерҙә НПЗлар янып бетте, әле беҙҙең Өфөгә бик ҡаты итеп төшкәне юҡ. Бәлки, ысынлап та әйбәт итеп, яҡшы итеп һаҡлай торғандарҙыр. Әммә күпме генә һаҡлаһалар да, барыбер ҙә зыян киләсәк дип уйлайым мин. Теге һуғыш дауам итә, һуғыш бара, украиндар яҡшы әҙерләнәләр. Хәҙер инде баллистика барлыға килергә тора дип әйтәләр бит инде, быныһы да сер түгел. Тираждары да күпкә яҡшыраҡ кеүек күренә башланы, төгәл генә барып төшәләр. Үҙҙәренең теге маҡсаттарына ирешәләр дип әйтәйем инде, сәптәренә етәләр. Ошолар хаҡында нимә уйлайһығыҙ? Һуғыштың Башҡортостанға килеүенә инандыҡ. Аның турала күп һөйләгәс, минең әйтер һүҙ әҙ, ебет. Тәүҙә әйтәйем дә, аҙаҡ Марат ағайҙы тыңларбыҙ. Был беренсенән халыҡ өйрәнеп бөттө ундай яңылыҡтарға. Тираж тегендә төшкән, бында төшкән, хәҙер аҙна һайын тигәндәй килеп етә бит инде Башҡортостанға. Ләкин бер ҡыҙыҡ нәмәне бында күҙ уңында тотор кәрәк. Һәр бер шундай яңы прилет, русса прилет тиҙәр, ул нимәһе менәндер айырыла. Бына әле ул Стәрлетамаҡҡа килеп төшкән бит, тираж. Ул бит озонға атҡандар, озон, НПЗлар түгел. Бына ай һайын бит ошо яңылыҡтар үҙгәрә. Мәҫәлән, Wildberries'ҡа ата башлағастар, бәлки күптәр өсөн ниндәйҙер теге ҡурҡыныс яңылыҡ булғандыр. Нисек инде бына нефть эшкәртеү заводтарына аталар, уны беҙ аңлайбыҙ. Ғәскәрҙәргә, хәрби ниндәйҙер ойошмаларға аталар, уны беҙ аңлайбыҙ. Wildberries, ул бит инде магазин, складтар. Һәм кемдер бәлки уйлаған, Wildberries'ты бөтөрәсәктәр, озон ҡаласаҡ дип. Юҡ, мана күрҙегеҙ бит. Хәҙер озон да ҡалмаясаҡ. Тимәк, әлеге ваҡытта Украинаның теге тактикаһы үҙгәрә бара. Wildberries, сиратта озон. Тимәк, икенсе ойошмаларҙың да сираттары етәсәк. Мана шуға иғтибар итегеҙ Башҡортостандан, беҙҙең ҡәрҙәштәр, милләттәштәр. Тимәк, буласаҡ, мәҫәлән, берәй трансформаторҙарға атыу буласаҡ, бәлки тора-бара берәй күперҙәргә, тағы нимәгәлер. Шуға һаҡ булығыҙ, ебет. Барыбер, үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ. Әгәр һеҙҙең ҡалағыҙҙа берәй теге стратегик, мөһим ойошма бар икән, шуларҙың эргәһендә йөрөмәҫкә тырышығыҙ. Аңланығыҙмы? Хатта берәй тәгәрмәстәр эшләгән завод бар икән, ебет. Уйламағыҙ, украиндар уны йәлләйәсәк дип. Юҡ, әлеге ваҡытта тактика үҙгәрҙе. Ер өҫтөнән саҡ ҡына һерәйеп торған мөһим ойошмаларҙың бөтәһен дә бөтөрәсәктәр, тимәк. Ана шул, был иҫкәртеү ҡыҫҡаһы. Шулай, Марат ағай, нәмә әйтерһең әлеге хәлдәр тураһында? Беренче әйткән сүзем минең була Украинаға дан. Икенче, Рәсәй был сугышны башлады. Рәсәй халҡы шулар арасында үкенескә күп башҡортлар. Рәсәй яҡлы булдылар. Әле дә Рәсәй еңсен дип ултырған булалар күп кенә халыҡ. Шуға күрә сугышта сымаҡ. Нәмә була, шул була. Сугыш еңел булмай. Үзегеҙ башладығыҙ. Ҡайҙа тағында барасаҡ Рәсәй? Билгеле түгел. Мин менә көндә көтәм, бында киләсәкләр дип. Нәмә эшләргә безгә?
Шул соңгы көчне биреп көрәшергә шул гына кала. Рәсәйне туктатмасаң, ул бөтен дөньяны йотырга йыена, теләй. Теге Джеймс Бондның бар бит бер сериясы бөтен дөнья әс дип исеме. Менә урыс халкының шундый психологиясы. Урыслар сымак, аларга буйсынып, алар белән бергә теге бөтен дөньяга һөҗүм итеп йөрергә кирәкмәй. Алла бирсә, Башкортстан был сугыштан теге тотальный имерелеп чыкмас. Заводларны яңадан төзеп була, ана Вьетнам тәҗрибәсе күрсә, Иран әле менә көрәшкән була бит инде. Бөтен нәмәләрен бетерделәр, кырып бетерделәр. Барыбер көрәшәләр. Германияны Икенче дөнья сугышыннан соң җир менән тигезләттеләр бит. 10 елдан артка кайттылар, менә дигән илгә әйләнделәр. Шуңа күрә кешегә үзен сакларга, Рәсәйгә ишендә булса да каршы булырга кирәк. Безнең халыкка. Без либерал түгел, без большевик түгел, без башкортлар. Шуны яшәргә кирәк. Шулай ысынлап та әле тираждар төшү бер хәл. Узган атнаның төп яңалыгы Башкортстан өчен ул бүгенге глава, бүгенге башлык Хабировтың Башнефть акцияларының һуңгы өлешен һатып куюы булды. Миңа калһа, димәк, республика бөтенләй дә берниндәй малһыз дип әйтәйем инде. Калып бара хәзерге вакытта инде әлеге акцияларны Роснефтька тапшырып, Роснефть уларны Кытайга хату ихтималы бар диләр. Әгәр инде әлеге безнең Башнефть Кытайга китһә, тагын да яманрак булыр дип уйлайм мин. Һез нәмәләр уйлайһыгыз әлеге зур хату турында? Кем башлай? Юридик яктан миңа әйтер һүз ул хаттан юктыр, ул чөнки был нимә тәңдә дөнья кимәлендә юридик мәсьәлә. Мәсәлән, ниндәйдер ил Кытайга бер нимәне һаткан булһа, ана шул илдә тулыһынса хөкүмәт, режим үзгәрһә, ул нисек каралырга тиеш? Ул Русияның тарихында булды бит инде ул бит. Царь Русияның бөтен теге бурыстарынан баш тартып, большевиктар, коммунисттар шулай тарихта ул билдәле нәмә. Менә шулай ук Русияла әгәр тулыһынса үзгәрһә, Кытайдарға һатылган төрле урмандары, байлыктары, ниндәйдер килешеүләр, уларла күп. Әйткәндәй, без бында искә алдык ТОР дигән, мәсәлән, территория опережающего развития. Ана былар тураһында нисек буласак, мин уйлайм, күбеһен барыбер кире кагасактар, аннулирование буласак. Ана шул ТОР программаһы буенча хатта безнең берничә кала кирип китә бит ул. Белорит, мәсәлән, ягъни ул программа буенча Кытайдар үзләренең кешеләрен китерә ала, налогтар түләмәйдәр һәм башкаһы. Улар өчен теге шундай яхшы шарттар булдырыла инде Русия тарафынан. Әгәр режим алмашынһа, әлбиттә, Кытайдар, минең уемча, әйтә алмаячак. Без бит һөйләштек, мана Путин менән без буны алырга тиешбез, шуны алырга тиешбез дип, мин мәсәлән шәхсән ышанмыйм. Нисек Кытай килеп Башкортстанның байлыктарын тартып ала алыр икән ул иске килешүләр менән, буны күз алдына китермәйбез. Нисек кенә булмаһын, буны әлбиттә тулыһынча кире караячакбыз вакыты килгәс. Мин шайтып уйлайм. Әлбиттә, бында дөнья кимәлендә ошо килешүләрне анализлаган юристтар кирәк. Бәлки берәйһен сакырһак кызык булыр ине һөйләшергә. Марат агай? Аны нык баш ватырга кирәкмәй ул аның турысында. Менә Ишмурат дөрес әйтте.
аннулировать итәсең дә бетте, шунан соң килеп артка кайтарсыннар. Минем башка да килмәй, хәзер Кытай бында ярты миллион армия ебәрәчәкмени. Какой черт аңа? Яңадан сөйләшә, яңадан ничектер таба үзенә мөмкинлек. Ул ерунда ул, аның өчен куркырга ярамай. Шулай ук бит менә парад суверенитетов башланганда, теге 90-91 елларда, иң беренче нәмә башладылар, бөтен булган байлыклар, бөтен заводлар тигеләр булар, менә бу хәзер республиканский теге нигә күчә дип. Подчинение, әйме? Шулай булган иде. Хәзер дә шулай булачак. Төкерергә. Кытай сугышсын. Сугышмайчак, ул әйтергә кирәк, менә 5-6 ел элек, минем исемдә, Кытайның алда бик авыр вакытлары килеп итәчәк дип бөтен дөньяла сөйләй башлаганнар. Аларның күп кенә теге урыннары кайда дәүләтләре сыйк урыннары күп. Шуңа күрә аларның әле туымыш теге рождаемость, әйме? Әле үткән елны 1,0 булган. Әйтергә кирәк, 15-20-30 елдан аларның халык саны хәзерге миллиард ярымдан теге миллиард 200 миллион калуы мөмкин. Шуңа күрә ул Кытайның экспансия территориальный теге ерләрне басып алу, юк, аларның кирәкмәй аларга. Хәзер дөньяда андый илләр практически юк та инде. Кемләрдә әле бала күп туа, әле менә шушы вакытта. Теге Африкала, Кара Африкала, Урта Азиядамы, кайдамы, алар сугыш менән килмәй бит. Алар теге эш миграциясы менән килеп, рәхәтләнеп теге әкрен генә теге үзенең эшен эшләй менә. Европада да рәхәтләнеп теге йөриләр. Бөтен дөньяда. Шуңа хәзерге вакытта мин ышанмайм. Ул хәзерге дөньяда урыслар гына калды, кем менә кемгә мылтык тотып кешенең йөрен алырга кирәк. Урыстан башка андый халыклар бүтән юк сымак дип әйтер. Вот. Йөр байлык түгел хәзер. Ул соңгы теге Европада агрессор йөрне алам дип, безнең халыкка йөр әз дип әйтеп йөргән кеше Гитлер иде. Европада. Менә әле Путин. Йөр кирәк. Шуңа курыкмайбыз, артка алабыз. Менә указ номер, теге 2нче номер указ, бүтән бер булган байлыклар республикага артка кайтарыла. Бетте шунда. Шулай урыс халкы, теге урыс дәүләте барлыкка килгәннән бирле уларның бары тик бер генә максат, күрше тирәләге дәүләтләрне басып алу, халыктарны кул итү һәм уларның байлыктарына ия булу. Улар теге ошо максаттан нәмә генә кулланмайдар, ниндәй генә эшләр эшләмәйдәр. Бына шуларның береһе дип саныйм мин. Узган атналарда безнең комитет җитәкчесе Руслан Габбасовтың улы бер видеосы сыккан иде YouTube каналда. Ул да булһа үзен башкорт дип атап, YouTube'та төрле каналларда башкортлар исеменнән хугышты яклап, сыгыш яһаучы Мустафа исемле таджик егете турасында. Әлеге хәлде бит инде без күптән күзәтәбез, күптән әлеге егет турасында әйтеп кисәтеп килдек. Әйтәйек, шул ук Руслан бик күп еш һөйләне ул турыла. Һәм әлеге видео сыккандан һуң ошо кешенең реакциясына ла игътибар итәргә кирәк. Ул YouTube'ка ялу язган, видеоны алып ташлауды сораган бит инде. Менә был Мәскәү сәясәтенең башкортларга каршы көрәшендә тагын бер юлы дип әйтәйек. Әлеге кеше башкорт булмаган килеш, үзен башкорт дип белдереп, безнең исемдән ниндәйдер фикердәр, һүзләр һөйләйме? Был бит башка химатлык хәл. Ул үзенең ниндәйдер милли хисе булырга тиеш кеше. Әйтәйек, мин үземдә бер кайсанда башка милләт кешеһе тиеп, ниндәйдер бер сәясәтте алга һөрү менән шөгыльләнә алмаячакмын бит инде. Был күренеп тора, махсус хезмәтләрнең бер
бәләкәй генә булһа ла бер операцияһы беҙҙең халыҡҡа ҡаршы. Мин аны электә әйтә килдем, хәҙер дә әйтәмен. Бына беҙҙең башҡортҡа ҡаршы шуның хәтле эштәр эшләнелә. Күпме халыҡты террорист, экстремист тип иғлан иттеләр. Әле һуңғы кисәге списокта ла беҙҙең Башҡортостандан әллә күпме кеше бар име. Был ысынлап та беҙҙең башҡорт халҡына ҡаршы алып барылған ниндәйҙер бер махсус операция. Бының ни өсөн шулай эшләнелгәнен мин яҡшы аңлайым. Сөнки беҙҙең бөгөнгө көндә милли хәрәкәт тә көслө, беҙҙең халыҡ үҙе лә шулай уҡ көслө һәм кәрәк ваҡытта тиҙ генә йыйылып, дәүләткә йәки сәйәсәткә йәки ерле хакимиәткә ҡаршы үҙенең фекерен әйтә белә, үҙенең ҡарашын күрһәтә белә. Ошо яҡтан беҙгә ҡаршы бик ныҡ эшләйҙәр һәм теге баймаҡ хәлдәренән һуң 70-тән ашу кешене төрмәгә ултыртыу шулай уҡ ул бер күренеш бит инде беҙҙең милләтте ҡурҡытырға аҙапланыу. Әлеге менә Мостафа тигән кеше ошо таджик егетенең ҡыланмышы тип әйтәйек инде. Ул теге нормаль кеше түгел бит инде үҙен мин башҡорт тип беҙҙең башҡорт исеменән хәбәр һөйләп ултырыуы. Ошолар хаҡында нимә уйлайһығыҙ? Менә килеп сыҡҡан вәзғиәт хаҡында. Мостафа тигән егет, ҡарағыҙ, беренсенән башҡорттар тышҡы ҡиәфәте менән төрлө буһа ла бит. Барыбер беҙ бер-беребеҙҙе нисектер таныйбыҙ ҙа инде. Хатта бында Европала китеп ултыраң, ныҡ башҡортҡа оҡшаған кеше күреп ҡалһаң бит, ҡарап ҡалаң бит инде, был беҙҙеке түгел микән дигән. Шул хатта тышҡы ҡиәфәте менән дә оҡшамаған бөтөнләй башҡорттарға. Уныһы ярай, ул ҡиәфәт төрлөсә була, алалыр инде. Ул ныҡ айырылған кешеләр була. Икенсе нәмәне әйтергә теләгәйнем. Бына әгәр ошо егеттең ҡыланышына ҡараһаҡ, ул беҙҙең башҡорттарҙың теге эске аудиторияһы өсөн эшләмәй ул. Ул тышҡы аудитория өсөн һайланған ниндәйҙер бер бәндә. Әйткәндәй, белеп ҡуйығыҙ, бына Таджикистан республикаһынан ошондай йәш егеттәрҙе сығарып, рус телен яҡшы өйрәтеп, уларҙы төрлө тармаҡтарҙа ныҡ ҡулланалар. Мин быны ошо теге сәйәси юҫыҡта эшләгән Мостафа аша ғына белмәйем. Дини юҫыҡта ла шулай. Теге дини ҡайһы бер мәсьәләләрҙә әгәр булдырырға теләйҙәр икән берәй секталармы, Русияны маҡтаусы мосолмандарҙы, бына шунда мин күргән бар бер нисә теге таджик егетен. Йәш егеттәр руссаны һәйбәт беләләр, үҙҙәрен теге киләсәктә сәйәсәт яланында күрәләр. Mana шундайҙарҙы әҙерләйҙәр. Нәҡ таджиктар. Ни өсөн үзбәктәр түгел, уны мин яуап юҡ. Кем ҡарай ала, үҙе тикшерһен. Бына шулай. Ҡыҫҡаһы, агенттарҙы нәҡ ошо халыҡтан нимәгәлер әҙерләйҙәр, байтаҡ ҡына итеп. Был Мостафа ошо сит теге башҡорттарҙан тыш булған ниндәйҙер урыҫтар, башҡа халыҡтар өсөн әҙерләй төрлө видеолар, сығыштар. Башҡорттарҙы белеп бөтмәгән кешеләр, ҡараусылар, тимәк, ышанып ултыра. Ләкин мин ул ошо агентты уҡаттым ҡурҡыныс тип күрмәйем. Ни өсөн? Ул беҙ бит инде башҡорттар барыбер әҙерәк ябыҡ донъя. Беҙ тар донъя. Беҙ бер-беребеҙҙе беләбеҙ. Беҙ теге шундай ҙур халыҡ түгел. Ниндәй ауылдан, кемдең улы, олатайың кем булды? Беҙ һәр беребеҙҙе алһаҡ та, беҙ төшөп китһәк, бына теге нәҫеленә, беҙ беләбеҙ бит инде ниндәй ауылдан, атаһы нимә эшләгән һәм нимә менән билдәле. Беҙҙе алдап булмай был яҡтан. Шуға ундай теләндей Мостафа агенттарҙы әҙерләнең, ул башҡорттарҙы ышандырып булмай. Башҡорттар ни өсөн ышана бер-береһенә? Сөнки улар белә, был фәлән ырыуҙан фәлән кешенең улы тип. Күҙ алдына китерәйек, әгәр минең урынымда теге башҡортса һәйбәт һөйләгән берәй урыҫ егете булһа, нисек ышандырырға булыр ине икән күп егеттәрҙе? Юҡ, ул ундай теге элемтә, контакт булмай үҙеңдең халҡың менән. Әгәр телде генә өйрәнеп, нимәлер килеп һөйләй алаң, булмай. Кем ышанмай? Бына сит телдәрҙе белгән
егеттер була бит инде. Төрек телен төректерден һәйбәтрәк белһәң дә, берәй төрек авылына бар да, нимәләр ифбат итеп кара, алар хатта тыңлап та тормай дигән. Һин кем ул? Кайдандыр ситтән килдең, нимәләр ифбат ана мөештә утырып торды. Шулай ук, мәсәлән, чишәндәр, албандар. Шуға башкортларның эске дөньяһы өчен ондай агенттар куркыныс түгел, ә ситке дөнья, теге тышкы дөнья өчен һөйләп кешеләрнең башын катырырга, әлбиттә, ондай агенттар ярай. Туктатырга кирәк, әлбиттә, барыбер һөйләргә. Ятыш иткәндер ул. Руслан һөйләнеп бит инде видеоһында уның кем икән, шуга кем нисек туктата ала ондай бәндәләрде, агенттарды, шулай туктатһын. Менә шундый уйҙар. Марат ағай, өстәр фекерең бармы? Bir сүздә өстән әйтә алмайым, Ишмурат бигрәк тә матур сөйләп бирде. Рәхәтләнеп тыңлап утырдым. Дөрес әйтә. Рәхмәт. Менә был Ишмурат ысынлап та дөрес әйтте ул. Эске аудитория өсөн түгел, был ысынлап та тышкы аудитория өсөн. Һәм уның теге эфирларын карап, нимә дип аталар ул, теге рандомный кешеләр менән аралашалар. Шул язмаларында күргәнем бар, ул күбеһенсә украиндар менән талашып ултыра, башкорттар исеменән. Шуңа игътибар иткәнем бар ине. Был теге бынһа тышкы аудитория өсөн булды. Ә менә эске аудитория өсөн шулай ук бер нәмәгә игътибар итергә була. Ул да булһа теге урыс консерваларының асылып китеүе. Бар Россия политикаһында, Россия сәясәтендә шундый либертарианец Михаил Светов. Һуңгы тапкыр ул һөйләшүдә теге нәмә дигән канал булды ул, жидкий гвоздьмы? Ниндейдер гвоздь инде. Элеккеге эхо бит инде ул, әйме. Шунда безнең башкорт егете башымдан сыҡты исеме. Давлет түгел. Айдар. Әхмәровмы? Әхмәтме? Әхмәдиев ахырһы. Айдар Әхмәдиев. Әхмәдиев, дөрес. Ие. Михаил Светов менән бәхәсләшеп алды шундай. Һәм менә нәмәгә игътибар иттем мин. Былтырмы 3-нче елмы Фәрида Курбангалиева дигән журналист, без беләбез ул хатынды, ул кызы. Ул шулай үҙенә кунакка саҡырған шулай ук либерал, урыс либералы Орешкин менән һөйләшкәндә, Орешкин яңлышмаһам, шундай фекер әйтте. Теге дикий халыҡтарҙы Россия дәүләте басып алып, уларға ниндәйҙер культура биргән дип әйтә бит инде. Һәм Фәридә шул ваҡытта бик ҡаты теге асуланып, һеҙ әйтмәксе булаһығыҙ, беҙ ул ысынлап та дөрөҫ әйтә ул. Шунда ниндәйҙер өмөт барлыҡҡа килгән ине миңә. Һәм әйтәм, был милләт, теге татар ҡыҙы бит инде ул Фәридә. Быларҙа әйтәм, милли хистәр уяна башлаған икән. Әммә Фәридә шунан һуң башҡа ул яҡҡа табан китмәне. Ул һаман шул урыҫ либералдарының лагерында һәм уларҙың теге псевдолиберал сәйәсәтен алға һөрә. Ә бында Айҙарҙың шулай асылып китеп ҡаршы тороуы, әлеге әңгәмәлә ул ысынлап та, әгәр ҙә теге икенсе алып барыусы булманы, бәлки былар теге һуғышып туҡтарҙар ине инде. Сөнки Светов ҡына түгел, теге ҡатын-ҡыҙ журналист алып барыусы шулай уҡ Айҙарҙың үҙен кәмһетергә тотондо бит инде. Иғтибар иткәнһегеҙҙер, һин Башҡортостанға ҡайтһаң, һарыҡ көтөр инең тигән кеүегерәк итеп әйтеп ҡуйҙы. Мәскәүҙә хәҙер инде уже сит илдә йәшәп журналист булған кешене шулай иттереп мыҫҡылларға яраймы инде. Менә әлеге аҙымдар беҙҙе, гәрсә алар икеһе лә бер теге дәрәжәдәге журналисттар бит инде, әммә Айҙарҙы башҡорт булғаны өсөн генә шулай иттереп түбәнһетергә мөмкин. Был хаҡта Руслан Габасов шулай уҡ видео яҙҙырҙы, моғайын ҡарағанһығыҙҙыр, кемдәр ҡарамаған, ҡарағыҙ. Бына ошондай ваҡ әйберҙәргә иғтибар итергә кәрәк. Ошондай ваҡ әйберҙәр шулай уҡ беҙҙе түбәнһетергә маташу күренеше ул. Ошо хаҡта нимә уйлайһығыҙ, әйтергә фекерҙәрегеҙ булырмы? Был Михаил Светов берәү генә түгел бит. Башта мин әйтәйем, әйткән сүзне Ишмурат матур иттереп арттырып әйтер. Мин ул Световны
2018 еллардан башлап беләм. Ул бында Вильнюста бит үтәдер йыйыннар, теге оппозиция йыйыннары, мин шунда язылып карап утырадыр инде. Дискуссияга катнашып тигеләй булай. Әйтергә кирәк, ни, мактанаем, Каспаровның теге үзгәрешләре бар бит инде. Гарри Каспаров, ул үзгәрешләренә мин дә үземнең теге кулымны салдым дип әйтеп була. 3-4 мәртәбә булай кыска гына сөйләшеп алдым. Ул акыллы егет, ул аңлай, ишетә кешене. Бұл Светов шул 18 елларда микән ниндидер панель тиләр бит, теге шул сәхнәлә утырып, 4-5 кеше шундай ни, ул вальяжны кыйланып, теге әллә нинди шундай, менә шундай ук ахмаклык сөйләп утырды инде. Ниндидер менә милли темага. Мин шунда залдан сүз алып, кыска гына шунда 1 минут эчендә нык кына кирәк китереп бәргән имен, дөресен әйткәндә. Бар дип тә белмәй. Менә шундай бер наглый ни, ул ни, либертарианец дигән сүз, шундай ук либертарианец, Жириновский теге либерал һәм демократ сымак. Мин уйлыйм, ул теге агент на доверие, Жириновский сымак. Плюс үзенең теге кеше сымак, ул бик наглый, бик ни, бар дип тә белмәй, бер нәмә ишетмәй. Безнең сымак теге урыс булмаган милләтләрне ул кешегә исәпләмәй, анысы да бар. Но ул бер үзе генә түгел бит. Урыс халкында үкенечкә, бөтен урыслар андый түгел. Ну, күп урысларның кайдан алыналар, великодержавный национал-шовинизм дип әйтәдер минем атайым. Менә урыс халкының психологиясының бер сызыгы шундый. Великодержавный национал-шовинизм. Нишләп алар шулай булды? Ну, аларның шундый тарих. Шул соңгы 500 ел буена алар шулай булып үзгәргәннәр шул якка. Бөтен урыслар түгел. Бик күп культурно интеллигентный теге кешене кеше булып исәпләгән урыслар бар. Күп, 15%, 20%. Ну, менә шундый агрессивный теге артык теге яртысы агрессив халык. Безне кешегә исәпләмәйләр. Анысы бар. Нәмә эшләргә? Ну, менә бирешмәскә. Иң беренче безгә, үзебезгә бирешмәскә кирәк. Ишеңдә булса да сакларга үзеңнең аерым булганыңны. Ул ни, мин сездән теге яшым күбрәк булгач, мин бит совет вакытында теге коммунистическая идеология теге был, атайым әйтәдер инде. Тыңла, бәхәсләшмә, ышанма. Менә шулай. Менә әле дә безгә дә шулай яшәргә кирәк. Бирешмәскә. Шулай. Алар үзләрен үзе бетерәчәк. Әйе. Матур кәңәш биргәндәр. Минең атай кырысрак кеше булган, ул яшырак исәй торган теге балтаң аркаңда ятсын, артыңда ятсын дигән һүзне аңланыгыз. Миндә бернисә һүз әйтеп китәм. Яңрак кына аспектала һөйләгәндә теге Руслан Валиев әзрәк кенә көлдерде. Ишмурат теге фәйләсоф, философ, мине философ дип, шуңа әзрәк философияга, фәлсәфәгә китәем әле, ошо мәсьәлә турында. Светов, белмәйм, тагы ниндидер унда яхшы урыслар, хәзерге вакытта ошо хорру яхшы урыслар янә дигән һүз уйлап сыгардылар, бик яхшы, ибет. Яхшы урысларның куркынысы нимәлә? Менә шуны мин фәлсәфә ягынан әйтеп китәм әле, бәлки кемгәдер кызык булыр. Менә өйрәткәндәр урысларны үзләрен әллә кемгә куерга. Советтар Союзы үзбәктәрдән, кыргызлардан, башкортлардан йыйган күп миллион хумдарды түккән, төрле Толстойдарды, Достоевскийларды дөнья кимәленә күтәрер өчен. Улар бит кыргызлардан, казактардан йыйган аксаны түкмәгән. Мәсәлән, шул безнең шагыйрьләрне, казактарның Абайын, Алишер Наваи турасында дөнья кимәлендә һөйләргә. Улар булган, менә Достоевский, хатта гарәптәр менән һөйләшәң, кайһы вакыт, ибет.
Ынты мин Русия, һин Русиянан, ана унда бит бөйөк теге языусы Толстой, нәмә шагыйрь шундый Пушкин. Сөнки нисәмә унда бушлай китаптар сыгаргандар, гарәптәргә тәрҗемә иткәндәр гарәп теленә, ошо Пушкиндарда бит. Машул теге. Әйтәйек, Достоевскийдің китаптарын. Һәм ысынлап та урыҫтарҙың ғына түгел, донъяның мына мәйәһенә кереп утырған ниндәйҙер зур ҡот осҡос матур культура тип урыҫтарҙың. Әйҙәгеҙ, бының турала әйтеп алайыҡ. Мына ни тиклем урыҫтарҙың культураһы бөйөк. Мин әйтеп тормайым, уларҙың калашниковтары, теге танктары, фотоаппараттары ҡайҙан алынған. Улар бөтәһе лә копия. Уларҙың теге һәр бер патронынан танкына тиклем, улар теге американдар, неместәр, төрлө донъя алдыңғы халыҡтар бүләк иткән бүләктәр. Толстой, ул ошо һуғыш һәм солох романын ҡайҙан алып яҙған, беләгеҙме? Ул копия Виктор Гюго, Le Miserable, Отверженныйның копияһы. Мына әгәр ышанмаһағыҙ, ҡарағыҙ интернетта, ана шул Отверженный сыҡҡандан бер йыл һуң Толстой үҙе ошо һуғыш һәм солох яҙа башлай бит инде. Кем уҡыған, кем тыңлаған, ул күрә, ул тулынса копия. Крыловтың баснялары ҡайҙан алынған? Ла Фонтен. Алығыҙ, мына ышанмаһағыҙ әле, кереп китегеҙ ҙә Google-ға. Ла Фонтен басни. Әйтәләр бит, 2 айырма табығыҙ. Тулыһынса бөтөн нәмә копия. Ләкин улар мына донъяға күрһәтелгән, бит шуғаттым шундай аҡыллы халыҡ, беҙҙең бар Толстойҙар, Достоевскийҙар, әйттем, улар бөтәһе лә копия. Пушкинды әгәр тәржемә итһәгеҙ инглиз теленә, килеп сыға Байрон. Уларҙың һәр бер шағиры, һәр бер философы, улар хатта мына әйтәм бит, Крыловтың басняһы, хатта теге анализлаған тикшереүселәр 200 тапҡан уртаҡ басня. Аңланығыҙмы? Шунан ошо урыҫтар үҙҙәренә ышанып, беҙ шундай бөйөк халыҡ, беҙҙең ниндәйҙер теге ғалимдар, улар әлеге ваҡытта уларҙы дауалар кәрәк. Улар аңлай алмай, һеҙ бер ниндәй ҙә теге бөйөк халыҡ түгел. Әгәр һеҙ әйтәгеҙ икән, ана беҙҙең урыҫтарҙан ниндәйҙер бөйөк композиторҙар, шағирҙар сыҡҡан тип, был айырым мәсьәлә. Уларҙың шағирҙарын, бөйөк шәхестәрен анализлай башлаһаң, уларҙың яртыһы йәһүд, күп грузиндар сыға, күп әрмәндәр сыға, күп әлләндәй халыҡтар сыға. Уларға хатта урыҫ телен яҙып биргән Пушкин, Пушкинның олатаһы немец, словарь, һүҙлек яҙып биргән Даль, ул поляк, ҡатыш, немец. Һанап китһәң, уларҙың бөтөн психологияның яртыһы унда йәһүдтәр һәм башҡаһы. Һәм мына һүҙҙе йомғаҡлап, ошо Светов ултырған була унда. А вот у лаксов же нет таких ученых. Лактар 195 мең. Улар бәләкәй генә халыҡ. Һин 195 мең урыҫ араһынан берәй ғалим сығара алаңмы? Мына сығып кит Русияла, мына рандомно тейҙәр, 195 урыҫты һайлала. Һана уларҙың араһында нисә теге Нобель лауреаты бар, уларҙың араһында нисә донъяға танылған ғалимдар бар. Шуға һүҙҙе ярай йомғаҡлап, мин күп һөйләнем. Урыҫ тигән халыҡты дауалар кәрәк. Сөнки улар иллюзияла йәшәй. Улар мифтарға ышанып йәшәй. Улар үҙҙәренең шуғатын бөйөк, ниндәйҙер унда теге Мединский әйткән бит, уларҙың ниндәйҙер артыҡ хромосомаһы бар, теге кешеләр түгел, фәрештәләр ниндәйҙер. Уларҙы дауалар кәрәк. Ул ауырыу халыҡ, ысынлап та. Кем мына башҡортсаны белгән, әгәр урыҫтар тыңлап ултыра икән, мана белһендәр, үҙҙәренекен аңлатһындар. Уларҙы ашыл теге денацификация тигән һүҙҙе беҙ әйтмәнек, улар үҙҙәре уйлап сығарған. Ошо процесс аша уларҙың үҙҙәрен үткәрер кәрәк. Ана шулай, ғәфү итегеҙ, был фәлсәфә тигәстәр, ниңә Ишморат философ тигәстәр, мин әҙерәк фәлсәфәгә төшөп алырға тейешмендер ул. Дөрөҫ. Мин теге фәлсәфәләп тормайым инде ул ғәҙәттә. Мин тураһын бәрәмен. Шулай урыҫ телле партияға барған инем бында. Һүҙ китте Россия, урыҫ әҙәбиәтенең бөйөклөгө тураһында. Нишләп әйтәм, урыҫ әҙәбиәте бөйөк. Нишләп инглиз
Edebiyatı büyük түгел, нишләп француз? Ну, улар да büyük. Ну, олар да бит әйтмәйләр, büyük Байрон тимәйләр, büyük Шекспир тимәйләр. Әйтәләр, теге язучы Шекспир, шагыйрь Шекспир. Ә нишләп мәйтәм Пушкин büyük һуң ул? Почему? Вот Пушкин великий дип һорайм бит инде. Ну, потому что он великий. Мәйтәм, в чем? Ну, его читают все, везде читают. Ну, мәйтәм, тәрҗемә итеп биргәстен везде читают инде. Мәйтәм, Пушкинны тәрҗемә иткәндәр, Толстойны тәрҗемә иткәндәр, Достоевскийды. Ә ниңә мәйтәм, әйтәйек, Рәми Гариповты тәрҗемә итмәгәндәр? Ә һез беләһегезме, кем ул мәйтәм Рәми Гарипов? Ну, вот он неизвестный поэт. Ну, мәйтәм, шуның өчен беркемгә лә билдәле түгел. Һез ул турында белмәйсегез. Ә ниндәйдер Америка там укытучылары бындай, менә минең колледжда бер укытучым бар ине, үлә торган ине урыс әдәбияты өчен, Достоевскийны. Мин әйтәм, Россиядә Достоевскийды һирәк кеше укый, чөнки уның теле катмарлы, ул шулкадәр уңайы язылган. Уны бик һирәк кеше генә ярата. Был тәрҗемә эше мәйтәм, бу тәрҗемә иткәндәр, теге Марк Твендың иң төп китабы Гекльберри, кем инде ул? Шунһы бит инде аның, Том Сойер түгел, ә Россиядә Том Сойер күбрәк билдәле. Ни өчен икәнен аңлап була, чөнки Том Сойерды Чуковский тәрҗемә иткән. Уның теле яхшырак бит инде, башка язучыга караганда. Шуңа һәрбер әйбернең теге ысынлап та Ишмурат, син дөрес әйттең, анда ул миллионлаган акча түләнгән, миллионлаган эштәр эшләнгән, теге шулай итер өчен русский домдар, Россотрудничестволар, улар бит юкка гына эшләмәй, бөтә дәүләттәр буйлап, бөтә җир шары буйлап. Улар ана шул үзләренең урыс дөньяһын, урыс русский мирларын тарату өчен, лояльлек тудырыр өчен эшләнелә һәм ниндәйдер гранттар бирелә, акчалар бүленә. Шуңа уларның төптән уйланып эшләнелгән эшләре бынһы инде теге ситтәге яткан аудитория өчен эшләнелә бит инде. Безгә бүгенге көндә менә милли хәрәкәт буларак истәге аудитория алдында ла, теге истәге аудитория каршы барган көрәштә лә безгә нык булырга кирәк. Һәм шулай ук ситтә барган менә бу яңы яхшы урыстар, хоррулар бит инде. Улар үзләренең нарративтарын алга һөрә, үзләренең фикерләрен алга һөрә. Улар әйтәйек, Россия таркалырга тиеш түгел дигән сүзне алдан алып бара. Шунан шул Светов әйтә бит анда, рускорез башланасак, шул ук бер-береһе менән һугыша башлаячаклар. Нишләп һугышырга тиештәр һуң ул? Менә СССР таркалды, Россия тыгылмаган бер урында ла һугыш булманы. Кайда Россия тыгылды, шунда һугыш булды. Молдова, шул ук Грузия, шул ук Кыргызстан, Таджикистан, Үзбәкистан. Менә уларда һугыш булды, ысынлап та, Россия кысылган урынга. Һәм теге бая без Мустафа тураһында һөйләштек. Еш кына шундай фикер, мин узак һөйләп киттем хәзер, гафу итегез. Еш кына шундай фикер ишетергә була. Һез Россиядан айрылып кая китә аласыгыз? Ана Урта Азия дәүләтләре бер нәмә лә эшли алмай. Уларда шул ук ханлык, шул ук ярлылык, ана Таджикистан, ана Үзбәкистан. Шундай фикерләр ишетергә була бит. Мин гел генә әйтә киләмен. Чөнки ул дәүләтләрнең ярлы яшәве Россия өчен бик тә файдалы. Менә таджик егетләрен шулай кулланырга була. Үзбәк яки кыргыз эшчеләрен усул гына хакка китереп Россияла эшләтергә була. Мигранттар тиеп. Уларды тукмарга була. Россия халкы алдында ниндәйдер каданыштар күрһәтергә була. Менә шуның өчен Россияга әлеге дәүләтләрнең ярлы булуы бик тә файдалы дип саныйм мин. Әйтергә кушылаһызмы? Әзәбият турында әйтеп куяйм. Соңгы шул 4 ел буена мин 19-нчы буатның урыс классикасын укып ташланым. Кайсысындыр яңадан, кайсысындыр беренче мәртәбә укыдым. Шул Толстой, Достоевский, Чехов, Тургенев, Бунин менән биттем инде. Әйтергә кирәк, Зощенкоға тиклем, менә минем фикерем шундый. Зощенкоға тиклем Рәсәйдә язучы
булмаган. Шул графомания инде в той или иной форме. Достоевскийның бар, анда ул психикасы, аның бит ни, кыек булган. Ул Америкада туып яшәсә, 20-нче буатта ул гениальнейший детективный романнар теге психологический сюжет кем-кемне үтергән, шуның белән кешене бутап, ул яза алыр, шул гына. А Толстой графоман инде, гигантский теге ниләр, романнар, абсолютно бер Зощенкодан башланган әзәбият, шуннан соң Сталин эпохасында әзәбият булмаган Россиядә. Кемне Сталин вакытында Кочетовны укып утырган, Эренбургны. Гафу итегез, мин Эренбургны укыдым. Шуннан бөтен теге булган аның язмаларын. Хәзерге урыс язучылары, менә Сорокин, Владимир Сорокин. Ул ысынлап та бөек язучы, дөнья масштабы. Глуховский. Так алар эмиграцияда утыра. Алар Россиядә түзә алмай, Россиядә яшәргә бирмәделәр, алар киттеләр. Ә менә хәзер соңгы теге Сорокинның китабында, теге доктор Гаринның укыгансыз микән, юк микән, шунда аның бер фрагменты Чехов стилендә язган, бер фрагменты Толстой, бер Достоевский. Менә ул шуларны пародия түгел инде, теге көлеп тә түгел, ә шуларның стилендә алардан әйбәтрәк язган. Менә Сорокин, дөнья масштабы язучы. Маркес сымак мәсәлән. Менә әле соңгы укыганнардан миңа бигрәк тә теге Маркес ошаны. Габриэль Гарсия. Бұл Достоевскийларны ул исәпкә алырга кирәкме? Ерунда ул, реклама. Абсолютно. Ишмурат, өстәп әйтергә һүзләрең бармы? Өстәйм җан, тагы мин Казанда китәм. Мына карагыз, ошо теге классика, әйткәндәй, миңа хатта айрым видео эшләнеләр бит инде. Ишмурат рустарның һәм Русияның душманы. Хатта теге сайтка кертеп куйдылар. Ни өчен? Сәбәп. Чөнки ул классиканы макулатура дип атаган икән. Мана рус классика дигәндә бит инде һәр вакыт улар өстә нинди һүзле? Духовность. Теге рухи дөнья, урысларның бөтен рухи дөньяһы, уларның ашы үзләренең бөеклеген аңлау өчен улар ашы һүзләр, ашы исемнәрне искә ала. Достоевскийдар, Толстойдар, Пушкиндар, Лермонтовтар. Мин мана ошондай һорау бирергә теләр идем. Бигрәк тә катындарга, әйме? Ошо һез үзегезнең ирегезнең нинди булырын теләр инегез? Әйдә күз алдына китерәйек. Мәсәлән, 3нче тапкыр өйләнә, Достоевский. Беренче катынга гашык була, ул гашык булган катыны кияүдә. Ана шундый кеше. Уның менән булмагас икенчесенә, уның менән булмагас өченчесе теге машинистка булып эшләгән яшь кыз, үзенә 40 яшь, ә бу бахыр бәләкәй бала кызга унда нисә, 19 яшьме? Менә шундый кияү. Өйдә бер нәмә эшләмәй, ята, игроман. Ул ни өчен матур шундый теге повестьда игроман? Чөнки игроман. Пушкин, Лермонтов теге үзенең бурыстарын үтәгән ирдең катыны менән йоклап йөргән бәндәләр бит. Әгәр кайда духовность ул? Кайдан сыгаралар? Мин шуны аңлай алмыйм. Нимә Толстой үзенең катынын яратканмы? Уның катыны яратканмы Толстойды? Менә 1000 һораудар бит. Шуга ни өчен мин буларның бөтенен дә һөйләргә мәҗбүрмен? Безнең башкортларның үзебезнең рухи дөньябыз бар. Без карап утырырга тиеш түгел. Әле инде ошо атап үткән урыс классиктарына без нимә улардан мисал өлгө алырга тиешбезме? Улар безгә рухи дөньяны теге байытамы? Шуга нимә? Урыс дөньяһы ярай аңлашыла. Урысларда айрым давалар кирәк. Миңа бигрәк тә ел безнең халыкты. Безнең халык менә әле хәзер елдар буе Пушкиндарды ла, Достоевскийларды ла мактап утырасаклар бит инде. Менә күпме хәзер башкорт килеп язасак, бәлки комментарийга мине әрләп, "Тыйма, ул Достоевский, Пушкин бөек шәхестәр" дип. Юк. Безнең үзебезнең бөек шәхестәр бар, булган һәм буласак. Шулай. Нөктә. Шулай, Ул
булган теге урыс телендә 33 хәреф, башкорт телендә әзрәк күбрәк. Ул хәрефләрне комбинировать итеп, бөектән бөек язып булмай. Уен, акылың тие булса, нинди телдә дә аны синең халкың 100 мең булсын, 20 мең булсын. Бер генә кеше була, кем шул хәрефләрне төзи белә, тәртиптә, матур иттереп. Менә мәсәлән, һәрбер халыкта үзенең язучылары бар, үзенең шагыйрьләре бар. Менә шул Пушкинларны мактап утырган кешеләрдән сорасы килә. Беләләр микән алар Рабиндранат Тагорны? Ә бит ул Индиядә шул иң бөек Гомер теге масштабы язучы булып исәпләнә. Аның СССРда сугышка тиклем 18 томда микән тәрҗемә итеп чыгарганнар теге аның йыентыгын. 18 том микән, 12 микән, гигантский. Кем ул Рабиндранат Тагор? Безнең өчен ул беркем дә түгел. Башкортка беркем дә түгел, урыска беркем түгел. Индиядә яшәгән кеше өчен ул шагыйрь. Шуңа һәрбер халыкның үзенең шагыйре, һәрбер халыкның үзенең язучысы. Кысылмагыз, бәйләнмәгез һәм үзегезнең авторитет, абруйларны безгә тыкмагыз. Үзебез аңларбыз, күрербез. Дөрес. Тапшыру адагында мин тагын мобилизация турасында әйтәһем килгән ине. Инде хәзер теге күпме генә Песков, Путин үзе әйтһә лә, мобилизация булмаясак дип күренә. Мәскәү менән Питер халкы миңа калса шулар гына булырга тиеш ул. Югарылар Саша Грузияга сыга башланы бит инде, шулай ук Әрмәнстан җитәкчеләре шулай ук әйттеләр, күпме кирәк урыс егетләрен мобилизациядан касучы егетләрне үзебезнең дәүләткә кабул итәсәк бит дигән хәбәр сыкты. Димәк, ысынлап та мобилизация һич шикһез буласак, буга әзер торырга кирәк һәм мин өметләнәм, безнең башкорт егетләре инде кулдарына паспорт, рюкзактарын асып сыгып китәргә әзер торалардыр дип өметләнәһем килә шулай иттереп. Һәм шундан тыш мин тагын бер нәмә әйтәһем килә. Әйтәйек, һезнең кулыгызда әгәр дә бер генә сит ил паспорты бар икән, һезнең мөмкинчелек бар шулай ук законлы рәвештә икенче паспорт алырга. 10 еллык 2 паспорт кулыгызда мөмкин, документтар булырга тиеш. Әйтәйек, бер паспортыгыз юалга яки берәр җирдә посольствода визага яткан булса, икенче паспортыгыз һезгә кирәк. Шуңа әгәр дә һез ысынлап та төпле иттереп сыгып китергә йыенаһыгыз икән, 2 сит ил паспорты эшләтеп ала алаһыгыз. Шуларны әйтәһем килгән ине. Бәлки кемдер белмәйдер. Был хакта һез Гына һөйләмәсәм, һугышка барма. Һугышка барһаң, урыс ишәге булаң. Шулай. Үзегезнең туганнарыгызга аңлатасыз. Кем һугышка барырга йыйнып йөри, авыл егетләреннән. Димәк, ул урысларның ишәге. Шул. Хатта ярай. Һуңгы вакыт шундый ни бар бит. Шаяртып әйтәләр бит. Юк, һин ишәктәрдән әйтмә, әрләмә ул. Ысынлап та ишәк нык файдалы хайван. Мал. Кем ана шул һугышка барай бит ул. Хатта ишәктең 10%-ына ла тормаясак. Белеп куегыз шуны. шулай. Ишмурат әйтһә хак әйтә, ысынлап та. Дөрес. Бик дөрес. Безнең һөйләшелгән темалар ошо урында бетте ахыры инде. Тагын бәлки мин искә төшермәгән темалар бардыр, әйтергә теләгән үзләрегез бардыр бәлки. Комментарийлардан көтөрбез иншалла. Карайдар микән безне? Теге ниндидер уйлар уяна микән кешеләрдә, халыкта, әллә без ушулай бер-беребезгә генә күңелле хәбәрдар һөйләйбез дә тынысланабыз микән? Шуганы килһендәр, язһындар һорауларын, я мәсьәләләр күтәрһендәр, без артабан бергә шулай үсешербез иншалла. Мин өстәп һорар идем, безгә шулай республикала барган, бәлки без ишетмәгән, без белмәгән хәбәрләрне йеткереп торһындар иде. Дөрес. Яхшы улай булгас, ошо урында тапшыруны тамамлайбыз. Бик зур рәхмәт, Марат агай, бик теге экспромтом булды инде бул, теге тиз генә һөйләштек тә, тиз генә сакырдык һәм Марат агай һис уйлап тормаенса шунда ук ризалашты. Бик зур рәхмәт.
Ишмурат, бик ҙур рәхмәт. Барығыҙға ла, беҙҙе ҡараусыларға, беҙҙе лайк ҡуйыусыларға, комментарий яҙыусыларға, таратыусыларҙың һәр береһенә шулай уҡ рәхмәт бик ҙур. Бергә булайыҡ. Таратығыҙ, ҡарағыҙ, лайктар ҡуйырға онотмағыҙ. Һау булығыҙ. Рәхмәт, иҫән һау.